Tóca go dír chuireach sé Brian Corcaigh na gcuineach an son Brian Hayes. Siúganí Barrett bechorgi meach scóran sa ge Corcaigh. Dave Reader son go dír. Chussid son Towner. Go sé tarna seans Bader. Siúganí fear na Blarnan. Barrett Farrell atá go mór stig le sin agus tá Barna buiteach tá coolla teachta Corcaigh. Fachta ge sin Barrett. An caidan áir an líráid a haidal isteach a dí seo. Quilligan. An a chóngracht an taobh líne ach tá Kelly ann. Tá sé sin ó bhfuil díreach leistigh den ggóile féite den scácin a tagan timar na curthaigh an glár ar Shane Barrett. Conor Lean ar Declan Dalton. Conor Cleary ar Brian Hayes ach tá héad a crothú deacrachtaí tá paint ar a Highland saige dreiche an cúpla neomtain gan an bhatún an son. Downey chofad le Fitzgibbon Carl Malone a dírig Breher shoot shin pass Allinger fad os Cún Lean isteach go Hayes agus is féidir tút Finn Gossington sa an takeíocht agus Declan Dalton an bóta sa rámsach pointas an líon tánig e siúd. Annach a debra dianta ge siúd Downey isteach sa spás agus se chuin róitnis hí sé tamil a féim le seans ach nar a hána sin seans de hapur Jegadasa. Mar sin unad é sealdach an Sean O'Donoghue anna bhatáilinn san mátá takeach go fadla McInerney. Hayes is tí go sealadach de Dara Lohan. Sean Rinn fuair sé paint ní róád a hen agus tá ceanile marstúin fachtan sanige. Is críoch ítach ébre a fiachan der. Fer inis gara O'Donoghue inis. Amachchan sa grín fer córsa béaldaris an san bhlár sin é Barrett ó mehan isteach go Hayes agus tá Cleary chuireach sé chuil Brian Hayes an tríú cúl na Corcaigh ach mar chlóiseach. Freagra tastáil ón Glár agus Fitzgerald ón buc amach ón Glíháin inis ach se tá faointe fachtaige dúireach mar mí tastáil. Inis fi láthair. Saunderson Marsin a bhuala isteach Jonah Dossa, Cleary a legan an nós ach ar éis sé Hayes atá istigh agus a sé is Abbey acu. Barrett gan éon bhreige Adam Hogan ar an scill ná ar an róthir agus tá an painte fachtaige Shane Barrett. Patrick Horgan dearfagur WWF níor siúil agus tá Morrow istigh an son. Dalton a teachtasteach Conor Lean an Schlitter agus Niall O'Leary amach go Shane Barrett. Bhfuil sí cháin istigh Need fós tá Schlitter mátá gafadir an dá chúile. Takeíocht an tastáil bhfuil cailís tá bantáiste útagan réiteoir Jack O'Neill féite anna háchtach do hénig agus an Glár. Sin a bhat níos fearr Jack O'Neill. Leis sin Glár an níos tógant ar sin. Éon bhíle díog céad a chiad sa dé takeíosteach. Patrick Horgan agus tá bris a tóca go róit anna fascaí Hayes a rééis agus a ceann cúil ag Corcaigh. Dír gás Cork amach an obh bhí ar obair íonftí na Creek nú, but fair play though. Rogers isteach go Taylor. Nis mar sin Downey fébrú. Ordroher ag Ryan Taylor. Bhfuil críoch an tá painte den sco ag an Bharlar Parke. An féad le Corcaigh óin Downey ágan tar Peter Duggan. Maid leis an tarna cárta bhuiatá ag eistigum. An Norden son ar chumanullar le Declan Dalton le héad the score. Ag bhfuil an tarna ceann Brister, Roachanish, Annachid and Nimmertach, Niga showed, agus Declan Dalton, a tooth for hold bout the Vanilla, Battle to get Declan Dalton, Ta Cool King the Hole, Facht again Corcaigh. Ní féachna bh cattá gom don saoire, cattá níos déanaí im líana cattá gom an bhfuil sé ann dailá leis an dúshlán. Well, Peter Deacrachtaí Gile Duggan agus an Council again Brian Hayes. Tá cool eile fachta ag Corcaigh, beidir go bhatúna. Timpeall na Parke ach tháina tosathe Corcaigh inóíocht tá siad ina bháistar. Se tá Rogers chuisteach ag an Glár éist tuisce Duggan a bheith buinte, bert anna dí go le bhód a Corcaigh agus tá Mark Rogers treis painte dasaghailt an son harna sóldúin a gách le hesra as a chéile cailtecha ní dóin an gúlim a dhéanana talamsláán daoine náfuil cíalmhar an sa Tony Kelly agus tá painte fachta ag siúd an son Cleary agus David McInerney níor a bhéinniu bh láach tá Jessica McCarthy imreachtain tar na pucan na séra sin míon agus tá ceann sciúradach amán Harris a trasnáin. Dí sin just do chreitin ó bhan na Corcaigh agus níor na Clár-0-23